Харысхал фонда өйөбүлүнэн Юлия Решетникова логарифмика дьарыгын олус тиһилээхтик тэрийэ сылдьар. Кини ис сүрэҕиттэн бу дьыалаҕа ылсарын дьон-сэргэ тута болҕомтоҕо ылан, бииргэ үлэлэһэргэ соруммут киһи олус элбэх. Логарифмика оҕо саҥарар дьоҕурун сайыннарарга анаан ыытыллар дьарык кэрэхсэбиллээҕэ диэн манна анаан бөлөҕүнэн дьарыктаналлар. Бөлөҕүнэн сайыннарар ньыма чинчийээччилэринэн биһирэнэн туттуллар, ол курдук хамсаныы, ырыа, үҥкүү нөҥүө сайыннарыы быдан түргэнник ситиһиллэр эбит. Логарифмика туохха анаммыт? Хаҥарбат оҕону хайдах хаҥардарга, хайдах буоллаҕына маннык олорон эрэ интэриэһинэйдик, бэһиэлэйдик кини хаҥарарын сайыннарарга анаммыт. Оҕолор нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктаналлар. Төрдүн мүнүүтэ барыта бииргэ буолар. Үҥкүү, ырыа уонна туохпутун игин оҥоробут. Артикуляционная гимнастика диэн оҥоробут, массаж оҥоробут. Оҕолору кытары, оҕолор төрөппүттэрин кытта дьарыктанааччылар, кыра оҕолор. Улахан оҕолор бээлэрэ. Биир ый курдук ыйга аҕыс дьарык буолар. Онно дьарык бүтүүтэ хин оҕо уже эбиллибитэ көстөр. Асса, правильно будешь произносить, будешь сюда собирать, хорошо? Вместе. Са, язычок вниз. Са. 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 Илья Кулик бастакы кылаас үөрэнээччитэ. Кини иккис сылын логарифмикаҕа сылдьар. Кини уопсай саҥарар саҥатын сайыннарар. Я хожу в седьмую школу, первый класс, первый В. Мне нравится технология, окружающий мир, математика. Юлия төрөппүттэргэ анаан араас хабааннаах марафоннары ыытар. Марафоннар олох түргэн бириэмэһигэр саҥаны тупсарыан баҕалаахтарга ананар. Күннэ Тимофеева уолун эркин саҥатын түөрт аҥаар сааһыгар дылы сатаан өйдөөбөт эбит. Билигин логарифмика кэнниттэн сайдыы биллэрдик барбытын бэлиэтиир. Наһаа кэпсиир, ону кынныбыт, маны ыллаатыбыт. Барытын дорҕооннорун үчүгэйдик этэр буолбут. Аан бастаан бэс ыйыгар кэлбиппит. Оҕом наһаа үчүгэйдик саҥарбат этэ уонна наһаа эрэйдэнэр этэ. Онтон иккистэн сэтинньигэ кэллибит. Кэпсээнэ элбээбит, уже саҥаран барда. Бастакы дорҕоонноро өссө наһаа сайда илик, ол иһин салгыы өссө сылдьыахпыт. Бу курдук логарифмика дьарыгар икки саастарыттан саҕалаан оҕолор талыллан сылдьаллар. Исписэлиис этэринэн, оҕо саҥата толкуйун кытта быһаччы ситимнээх уонна оҕо оҕоттон көрөн үөрэнэрэ улахан көмө буолар. Хамсаныы уонна саҥарыы эмиэ биир ситимнээх. Ол иһин биһиги буоллаҕына барытын сайыннарабыт. Хамсаныыны, ырыаны, үҥкүүнү, оҕо буоллаҕына логическай өттө сайдар, туттара-хаптара сайдар, ол иһин саҥата эмиэ сайдар. Барыта тэҥҥэ. Года. Саша, С наступающим Новым годом! Что надо сказать? Алеша, с наступающим Новым годом! Иван, с наступающим... Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Спасибо.